Eden ini nih, Bu. Oh, kau pakai GoPro, nak viral ke aku, viral ke lah, laju lah. Ini bukan kayak itu, Bu. Kamu nih jalan wong, nah, ngapa nak ngelawan arus? Ai, ibu-ibu ni pasti gawe jalan forbidden ni lah. Cak mogok be lah biar pacak lewat. Kan ada tandanya, Bu. Woi, wong tu jingok nang lawan arus galo. Bukan aku bae. Kau ni. Budak ini. Nak ke mano kau ni? Motong jalan jugo apo? Idak doh, Kak, motor ni mogok, bengkel di sano, sano katek bengkel. Angkonyo, Dek, kalau beli motor bekas itu di Sumber Cahaya Motor titik PLG. Murah, berkualitas, idak cak ini rusak-rusakan terus. Ngono lah, lah. Wah, makasih, eh. Nah, kamu contoh dio ini, seperlunyo bae. Lewat.